Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja bicíbbar, 16 tarík Julai 2026, aijjar hóboror surhí. OIC Gambiyar boitók, Rohingyar ICJ-r bisar. Bormar military plane-or hámla, decóitta Arkanor maincór ferecan. Malaysiar refugee UNHCR elan, noiya website toiyari. Mousumor abaháwa húciyari, Bangladec, Bormar tuanor luksan. Malaysia zaibolla ruwana de bot diyan dufonor Rohingyar ferecan, UNHCR talac. Amerikar hókumotor toiyari ICC re saf dibor. ASEAN Bormar NUG-r boitók, mamala hól goríbar toiyari. Aijjar hóboror húlasa. Gambiyar hókumotor president Mister Adama Barrow Saudi Arabor cóor Jiddar mazé aziya sófor goijjé de íbar mazé OIC Secretary General hókumotor ambassador Doctor Tarek Ali loiyóna mocora goijjé de íbar mazé Gambiya de OIC loi hás gorí mocora goijjé de íbat Bormar hókumotor genocide hoiyé de, Rohingya refugee-r uore genocide de, kotole am zulum goijjé de mamalar uore sóiyi bisar re faibolla buli Gambiyar torfóttun zimma loiyóna Rohingyar uore óiye de zulumore bisar re faibolla buli ICJ, International Court of Justice-or mazé óiye de moddimar uore de mumikka aiyé de Gambiyar mamalar uore mumikka OIC de Gambiyar loi modot gorí Rohingyar uore bisar re faibolla de Rohingyar uore ki ki zorurot ókkol ehónor thaimor mazé lager hínor uore OIC de Gambiya loiyóna Kingdom Saudi Arabor cóoror mazé aziya mocora goijjé de híyanor fúañti Rohingyar mamalare zoldi hól gorí zaibolla buli Gambiyar hókumotor president Adama Barrowr torfóttun diyan diyana modot gorí zaibo buliyó Gambiya de OIC loiyóna aziya mocora goijjé. Yián óiye de OIC Gambiyar report. Myanmar Arkan state-or mazé military torfóttun hári giyé de cóor ínore Mog hátiyar dóijjere dhayor hátor mazé asé de hínore mumikka military loi zaibolla beca beci plane loi de hawai hámla gorér de íbat Rakhine de Rohingya de oinno zat ókkolor jan mal ókkol din bodin hári zar goijjé de yíanor fúañti na gura Arkan state-or mazé faní ban uçónor zoriya beca beci fara de rasta gára dhufi giyé de hálotor mazé Bormar military ye hawai plane loi bom hámla goijjé de héndilla cóor óiye de Cópru, Paukta, Yambe, héndilla aró oinno zaga ókkolor mazé Bormar military ye plane loi hámla goijjé de íbat decóitta manúic beca beci gáli óiye de híyanor fúañti na héndilla military ye hámla gorí ARSA r torfóttun faní ban loi mukabela gorá foredde híyanor fúañti na Arkanor mazé asé de manúic ókkol decóitta hána fina loi, biyaram loi, daboc loi beca beci duk fadde híyanor fúañti na ARSA r torfóttun mouka loiyóna Bormar military ye hawai plane loi hámla gorí de íbat Arkanor mazé beci decóitta manúic sinta de ferecanit asé de híyanor fúañti na Bormar military ye plane loi hámla goijjé de híyanor uore mumikka Mog hátiyar dóijjere dhayor torfóttun zuab diyóna mamala ínore hótbondi gorí rakí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Malaysiar mazé asé de Rohingya lóti cúru gorí oinno zat ókkolor refugee ókkolor ferecanir mamalare hól gorí zaibolla buli Malaysiar mazé ehón gollot buzá zoriya beca beci ferecani ókkol soledde yíanor fúañti Rohingya ókkolottún muckilotor mukabela gorá forer. ARSA r torfóttun ehónor thaimor mazé UNHCR r torfóttun yar age accíl de Refugee Malaysia Organization híba zagar mazé noiya uggwá website kúla giyé buliyó héndilla Alliance of Shan Refugee ACR r torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na zibá niki noiya refugee r torfóttun héndilla refugee r muckilotor mamala ókkol héndilla zanat faribálla de hól gorí faribálla buli noiya website nelaiyé de híbar mazé fottí zonore héndilla refugee r mamala loi mukabela gorá foredde tarare apply goríbolla buli dorhás goijjé de yíanor fúañti na. Ehónor thaimor mazé Malaysiat asé de Rohingya refugee ókkolottún bout kismor muckilotor mukabela gorá forer, card asé, card nai, héndilla manúic ókkolottún nela gorá loi ham horos loi beci ferecani loi mukabela gorá forer. ARSA r torfóttun din bodin Malaysiar hókumotor torfóttun beca beci manúic ókkol gireftar gorédde híyanor fúañti na añára Rohingya refugee ókkol beci sintat asé. ARSA r torfóttun ehónor thaimor mazé noiya UNHCR r torfóttun website nelai diyar mazé Rohingyar muckilotor mamala ókkol pec goron ar Rohingyar mamalare zanon beca beci zoruri, endilla oinno refugee r mamalareyó pec gorí faribó buliyó hoiyé. Yián óiye de refugee UNHCR report. Bangladecór doriya sáre torfóttun abbar uggwá noiya mikká takotwar tuán uggúa bái zaibor asé buli yó mousumor awaháwa daittor hottún Myanmar de Arakan State e Bangladecor manúic ókkolore húciyari diyé de yíanor fúañti no manúic ókkol musibottún basit fare fán húciyar tákibolla buli dorhás goijjé de yíanor fúañti no. Héndilla Julai 14 tarík de 20 taríkor dormiyanor mazé héndilla Arakan State de Myanmar Irrawaddy, Tanadari, Yangon, Mandalay, héndilla aró oinno zaga ókkolor modde becá-becí zór de boiyar de héndilla faní ókkol becá-becí uçít fare de yíanolla buli na manúic ókkolottún húciyar tákibolla de ehónor thaimor modde góntar modde héndilla 35 mailor uore foijjonto boiyar tes óibo de yíanor fúañti no. Ehón doriyar modde goiror lain de no de héndilla 12 fitor uore foijjonto kélar de yíanor fúañti no. Zór óiye de héndilla 4 de 5or dormiyanor mazé zór dibo de yían zana giyé. Ehónor thaimor modde muckilotor mabela loi faní bar loi boiyar loi tuán loi mukabela gorá foré de yíanor fúañti. Abbar uggúa tuán ói zadde óile manúic ókkol bicí luksán hálot loi mukabela gorí za foribó de yíanor fúañti no. Doriya sáre de faro héndilla sáre de héndilla manúic ókkolottún húciyar tákibolla buli aros goijjé. Hom thaimor bútore zór ibá becá-becí tezir sáte óibo buli yó hoiyé. Yían óiye de mousumor awaháwar riport. Myanmar Arakan State or bútore Mog Bormar genocide de zulumore bordac gorí no fari Rohingya refugee boat yían loi Malaysia zaibolla ruwana loilde héndilla boat yían dufi giyé de hálotor uore mabelare talac gorí zaibolla buli noiya UNHCR or zimmadar bana diya giyé de Mister Barhamor torfóttun mabela yíanore furafuri talac gorí ASEAN dec ókkolore yó aros goijjé de yíanor fúañti no. Boat edin yían ehónor thaimor modde hoçé hon zagat dufi giyé goi yíanore sáf gorí talac goríbolla de Arakanor bútore aij foijjonto Rohingyar uore genocide de zulum soler de yíanor fúañti no. Héndilla 2017 modde Rohingyare genocide gorónor zoriya Bangladecor modde héndilla 10 lakor uore foijjonto toitta hálotot asé de yíanor fúañti no. Kemor hálotot perecani ónor zoriya e Rohingya ókkol nizor janore basaibolla ASEAN decor sáre modde Malaysiar uzu de, Indonesiar uzu de, héndilla Thailandor uzu becá-becí zaibolla kucíc gorer de hálotor modde doriyar modde dufi héndilla házar házar foijjonto Rohingya ókkolor jan ókkol hári giyé goi de yíanor fúañti no. Aziya dinor modde boat yían faní barar hálotor modde dufi giyé de mabela yíanor uore UNHCR zimmadar torfóttun talac gorí na mabela yíanore tahkikat goríbolla de ziín niki boat dufi na manúic ókkol mori giyé goi hoó de mabela yíanor uore yó becá-becí sinta de Rohingyar uore soler de zulumore bon goríbolla de Rohingyare modot goríbolla buli UNHCR zimmadare ASEANore yó dorhás goijjé. Yían óiye de UNHCR riport. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu de Israelor Foreign Defense Minister Gallant torfóttun Folostin Gazar uore genocide de kotole am zulum goijjé de mabela loine duni decor dayor dormiyanor mazé ICC International Criminal Court or zimmadar Karim Khan de ICC zimmadar daittor hottún Israelor hókumotor dayor zimmadarre dóri ana zai sáza dibo buli hoi ICC torfóttun elan goijjé de mabela yían loina. Amerikar President Donald Trump or hókumotor Foreign Minister Marco torfóttun mumikka héndilla ICC torfóttun neli zaibolla de ar ICC r power re homai félaibolla de ICC r uore sap dibo buli yó Amerikar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti no. Ehónor thaimor modde Amerika de Israel e diniyan dec ICC r member no de yíanor fúañti no. Asi héndilla ICC sáre modde zedún ham ókkol goré hín fottikkántun neli zaibo ar becá-becí sap dibo buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modde Amerikar torfóttun mumikka becá-becí ICC r uore sap de óile duniyar bútore honó sóiyi torof bisar no tákibo ar duniyar modde zulum becá-becí baribó de héndilla hálotot dehá za de yíanor fúañti no. Héndilla ehónor thaimor modde ICC torfóttun mumikka Amerika de Israelor uore mozbut torika loi talac goríbolla de héndilla Amerikar torfóttun military ókkole zulum gorer de mabela inor uore yó furafuri talac goríbo buli hoi ICC torfóttun hókum goijjé de mabela loina ICC r uore sap dibolla Amerikaye becá-becí kucíc gorer de yíano dehá giyé. Yían óiye de ICC r riport. ASEAN decor bútore soler de Bormar perecanir mabelare cántir torof dai beggún loi mili hól gorí zaibolla buli ASEAN or dai de héndilla NUG r hókumote de ziba Federal Democratic Union, SCF or torfóttun online or zoriya mocuwara goijjé de íbar modde ASEAN fañssán corot motafek Bormar military torfóttun furafuri ham gorí zaibolla buli ASEAN or de NUG loina online or zoriya mocuwara goijjé de íbar modde mumikka bol dibolla de héndilla Bormar bútore asé de dai beggún loi mili siyasi torof mabelare hól goríbolla de héndilla ASEAN fañssán corotor uore furafuri military torfóttun manibálla buli NUG de héndilla Federal Democratic Union or torfóttun ASEAN ore online or zoriya boitókot mocwara goijjé de íbar modé dorhás goijjé de yíanor fúañti óna. Ehónor thaim or modé Bormar ASEAN or mamalare cántir torof hól gorí zaibálla buli Indonesiar President Prabowo hókumotor torfóttun furafuri diyan diyóna mumikká Bormar mamalare diyan di zaibo buli hoi Indonesiaye elan goijjé de yíanor fúañti óna. Thailand or torfóttu de héndilla ASEAN decór soddaror hókumotor Mrs Lazar or torfóttun mumikká furafuri fañssán corotor uore de dhai beggín loi mili toiyari loibo de híyanor fúañti óna. Bormar military kessú hálotore bodolibo de héndilla dahá zar buli Singapore hókumote yó elan goijjé de asé. Yían óiye de RCN Myanmar report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, like, comment, share goróya, hóbor fúnoiya, Arkan Times ore subscribe goróya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah, añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.